الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين وصلى الله عليه وسلم الكتاب الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله عليك يا من بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقني فهم القول برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk dosa besar adalah itulah keluarnya wanita yang bersuami pergi dari rumah tanpa izin suaminya, sekalipun karena kematiannya salah seorang dari kedua orang tuanya untuk menghormati jenazahnya. Dosa besar karena kada beizin. Ini banyak terjadi di kalangan kita, di lingkungan kita. Orang-orang yang kada berilmu, seorang istri, seorang bini yang kada berilmu, lebih mempertahankan lawan kuitannya, kadang mempertahankan lawan laki. Sebujurnya alasannya itu alasannya lah, tapi menurut agama salah. Kenapa jadinya anak mempertahankan bila abahnya, mamanya meninggal dunia, lalu boleh ke rumah orang tua, datang ke rumah orang tua nih, karena salah satunya meninggal atau kedua-duanya meninggal tanpa ada izin dari suaminya. Pokoknya kayak apa, aku tetap kulit abah mama meninggal dunia misalnya, sedangkan orang tidak memberi izin. Misalnya, orang yang melaksanakan kayak itu yang menggawi dosa besar. Mengerja dosa besar. Kematian witan itulah. Witan yang mengatakan kita dalam sebab sidin kita ada di alam dunia ini ganal kada kawal kita membalas jasa sidin kada kawal. Apalagi hal-hal yang di bawah dari itu, lantaran sebab kawasar, lantaran sebab pengantinan kawan, lantaran sebab pengantinan dangsana, anak kamanakan, sabuku dan lain sebagainya. Ini nak kuitan aja kena. Apabila kita melanggar, karena ada izin dari laki, kita sudah menggawi dosa besar. Apalagi di bawah daripada abah lawan mama kita. Mudah-mudahan kita kau menjaga ini. Kan tuh banyak alasan tuh banyak alasan buat. Wah aku kada tuh bang kayak panjang biar begintip, biar bagi gimikan, biar begidip-gidipan, biar dosa sembunyian tatap tuh ngeri abah mamaku. Tatap dosa, misalnya dosa besar di dunia. Cuman lantaran kita di sini menangnya sebutin badai, berusaha bersama-sama itu aja. Untungnya di situ aja tuh dia hanya misalkan mutlak laki yang berusaha di rumah, pembantu yang ada digaji oleh laki, selamat kamu sudah. Dasar bujur durhaka itu. Manangnya tuh penting di situ aja. Kita nih berusaha nih harta tuh harta sama tangan. Manangnya di situ aja. Lantaran kita ini ada ikut serta membantu lawan laki di dalam berusaha. Situ aja. Manangnya dari situ aja ada itu. Jangan misalkan itu pada itu sama kamu sudah kita deh.
Cuman walau kayak itu tadi, nah kita berpikir-pikir aja, baik berizin. Bapak teh kalau mungkin lah kita memberikan lah. Rasanya tiba kuitan tuh kematian, rasanya itu rasa kada mungkin kada izin. Nah, andai kata toh laki jauh juga kan kita tetap diizini juga. Yang nakal juga makalnya bisa juga makal sudah tergawi hanya bapak teh. Jangan dibiasakan lah itu. Udah tergawi hanya bapak teh. Udah biasakan. Anak ini pada hulu aja kada diberikan. Nah, lalu diakal-akali pada hulu, nah itu jangan dibiasakan lah itu. Nah, itu mencari hilah karena mencari jalan. Yang jelas sih orang menggawe itu nyaman lah hati lah. Nyaman lah kira-kira nggak usah sembunyi itu nyaman lah. Itu di situ no pasti sudah dulu karena pengaling-aling dalam kita. Kita nama alam itu kita bersembunyi ini nyawa ada pasti kali nyaman kan istilah insyaallah pasti kali nyaman. Rasa ngalih rasa bersalah rasanya. Karena tenang dari habis sudah. Disebutkan dalam kitab Al-Ihya karya Imam Ghazali bahwa ada seorang lelaki bepergian jauh. Rasanya sudah nih bacanya nah. Sampai umur berapa rasanya ini lah. Cuma kira tak boleh kira bapak. Ini rasanya tak sebelah sini nah. Bahwa ada seorang laki-laki bepergian jauh dan berpesan pada istrinya dengan jangan turun dari atas ke bawah. Ya kan ada di gunung biasanya. Nah, jadi jangan turun ke bawah. Sedangkan ayah dari istrinya itu berada di bawah dan sakit. Lalu ia mengutus seorang wanita kepada Rasulullah untuk meminta izin beliau kalau ia akan turun menjenguk ayahnya. Maka Rasulullah SAW bersabda, taatlah kamu pada suamimu dan janganlah turun. Garing aja tak masih. Begitu sudah garing tuh kan, hemat tuh kamunya biar kalian dapat izin dari laki tetap boleh. Akhirnya ayahnya meninggal, lalu minta izin lagi kepada Rasulullah untuk diperkenankan turun menyaksikan jenazah ayahnya. Rasulullah bersabda, taatlah kamu kepada suamimu dan jangan turun. Meninggal sudah nih. Lalu ayahnya telah dimakamkan. Lalu Rasulullah mengutus kepada wanita itu untuk menyampaikan sabdanya bahwa Allah Ta'ala telah mengampuni ayahnya karena ketaatan wanita itu terhadap suaminya. Berbalikan daripada sabda Rasulullah ini, lantaran kita kada saling izinan melihat kuitan dan kada ada izin dari ridha dan restu dari laki, maka walau kita di hadapan kuitan kita nang meninggal dunia, abah mama kita nang meninggal nang dikubur nang itu kada bakalan dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala lantaran kita. Jelas sekali. Nah, itu lantaran kita karena apa? Karena nih seorang kada berizin laulah nang ini kita kada menyaksikan melihat peribahasanya bigi mata ini kada melihat proses pemandian si pengapalan, penyembahyangan, kemudian penguburan. Nah, tapi sidin dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Faedah ada seorang wanita menyampaikan beberapa pesan kepada putrinya, peliharalah 10 perkara ini dan menjadi tabungan kekayaan yang akan bermanfaat bagimu. Pertama, hendaklah bersifat qanaah, merasa cukup atas pemberian Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini ada beginian menyampaikan beberapa pesan kepada anaknya. Ujar nang kuitan lawan nang anak, mina dijaga nang 10 macam nang ini. Apabila kita menjaga nang 10 macam ini, kena menjadi bendahara, menjadi khazanah, menjadi kekayaan yang bermanfaat. Pertama, yang perlu dijaga agar nakuitan tadi pepasan lawan anak nababinian, hendaklah bersifat qanaah. Qanaah itu merasa cukup atas pemberian Allah.
qanaah ini ngalih, apalagi di akhir zaman. Ini kayak kita ngina akhir zaman katanya. Qanaah itu merasa cukup, ini kada peduli asal ada aja. Kada ada pikir di otak kayak ini, rancangan tuh ada. Hari kita banyak rancangan lah. Rencana tuh anak kayak ini, jangan bilang anak kayak ini, macam-macam lah rencang. Nah itu kata-kata anaknya orang yang karena cukup apa yang ada di dalam rumahnya, di dalam dirinya, di lingkungan rumahnya itu. Ada baju 10 itu, ya cukup di 10 nih itu. Kada berpikir kena tahun akan datang nih aku pikir apa kena baju nih. Kada ada kepikiran yang itu. Nah orang yang ada pikiran yang itu kalau karena anggarannya. Orang yang qanaah itu adalah orang yang merasa cukup dengan yang ada, yang sudah ada tuh yang disyukuri dipakai. Kada memikirkan kainannya itu kada dipikirkannya, yang ada nih yang dihadapi, ada dimakan, ada dipakai, digunakan, itulah arti qanaah. Apabila kita nih berencana ini, apalagi duitnya kada ada, ini banget benar. Duitnya sudah kada ada, pikiran ini, mengalihi benar ini enggak. Kok kada ada qanaah sama sekali. Nah ada duitnya aja yang kita ini itu sudah qanaah akhirnya. Orang yang qanaah itu orang yang bujur-bujur merasakan, menikmati, memakai fasilitas yang sudah ada di dalam dirinya, di dalam rumahnya dan lingkungannya gitu ya. Itu arti qanaah. Karena ada pikiran tentang menarawang nih di masa akan datang itu, seminggu akan datang, sebulan akan datang tuh ada. Baras itu kalau berpikir katanya nang pecahan habis katanya pikirannya habisakan dahulu aja berpikirnya. Nah itu arti orang qanaah itu. Jadi ngalih itu ya. Apalagi di akhir zaman. Karena penyebab ulun padahal di akhir zaman tuh ngalih orang bersifat qanaah. Karena orang di akhir zaman ini banyak yang namanya sponsor. Jelas. Ada kalau CCTV di rumah, mbah mendengar, melihat di TV itu sponsornya ini, nah lalu hati itu bilangnya hendak anak-anak tuh. Biar entahlah bunyi melihat orang bujur-bujur qanaah lah. Entah wallahu alam nang wahininya nambah hari dulu nah. Tuh nur sabatakan wali mamat tuh. Bujur orang nang qanaah. Bahari sini nang kusidin sorangan. Nang sudah berbini wallahu alam karena ada nah kalau bahari bujur qanaah bujur sidin. Apa sidin nang dipikirkan sidin sorangan di rumah. Nah ada nang di apa nang di rumah itu cuma di syuting ya. Jadi bahari waktu sidin sorangan nang ampun nang dipadahakan nang kaini nang wali itu hukumnya ini sidin. Bahari lagi almarhum songkor masih itu. Dua guru perguruan belum memadahakan. Lawan dicatur ini seiko di masa sidin itu. Caturnya udah saya sampaikan ini. Tapi lain ulun gitu nah. Nah ulun tahun ya. Nah jadi sini bujur-bujur kok bujur-bujur karena mudah kita tunggali kita nah tunggali kita kawan mengumpati sifat qanaah. Lebih-lebih lagi apabila kita sudah ada mempunyai fasilitas senang banyak, rumah ganang, usaha ada, jangan tapi hendak memikirkan itu lagi nah. Karena qanaah ini kanzul la yafna, perbendaharaan, kekayaan yang kada bakalan bisa hilang. Cuman kayak itu tadi caranya qanaah ya, kada ada pikiran ini rancangan ini di esok hari. Jadi spesialis menikmati, merasakan, memakai yang sudah ada. Berat kada bah sesuai aja balasannya itu kan kekayaan yang kada jangan hilang, jangan hilang.
Nah ini sebuting di sini jaga qanaah. Bahari sedih lah dijulungi orang duit banyak banget dah. Lah kan kalang langgar. Wah ini kan awal lagi dah. Nah, menangis anak karena melihat TV paksa mengalahkan TV. Ya kan dah. Nah itu. Walaupun sudah anak awal lagi karena tapi merasakan sudah karena tapi walaupun sudah ada berisi anak buah, tapi apabila dibarengi diiringi dengan niat yang baik, lalu jadi ibadah. Nah di situ pulang manangnya orang berilmu. Mun kada berilmu di kana kada tahu, nembe tutukar pun kada jadi bahala, kada jadi bahala.